Apangba migi magun mahaki wahaidagi khangi amasung tuminna laibana asingbagi magun taki nangi wa lobidaba singgidamak tuminna laiba ase fajaba paw khumni tuminna laiba ngakpiba gun animak hapchillu tanja phangba khuding kanaba law adubu kanagumbagi thajaba amadi ithildagi kanaba lawgan afaba wahi khuding fajaba ngaktani darkar lairibadi wahi gi sur aduni akhaba wahi oijasan adubu sur adudi thot nawhallu pandam soidana phangani fatraba mida athot pa wahi haibana nungi afaba singbu mitkap thokhalle nangna haidok libo wahi singda khanthau tenjai kaya yauribano maibun kaya yauribano marup sing asengbadi thamoi chauthok bajani fajaba wahaidi umnamak haibani masabu thawoidana mi khakki wajaba sing oloida naitom oigal megi khandringai nasabu apung fahallu maramdi irak naraba amabu kan nabagidama nang nasa hana iroiba haiba mathau tai thamoi di senghallu adubu maru nasabu mina sizinna hangan atopagi wasu taw adubu nasagi wahai sumang handan atopagi afaba taw adubu mina nangbu wahan bagi tanjasu piganu mina mai pakpada nangna mateng pangrabasu nangna mai pakpada kanagisu khut yawhangan nangi oigadabado nangi adumak oigani chatkhigadaba singdi maram laitanasu nangbu thadok lamgani nungsigadaba singnadi maram laitanasu adumak nungsibigani sanagi kufamda chak chandigi chamaska bijarabasu nangi behbar laitaba mafam singduda changlugani